Napabayaan na nakasinding gasera ang pigtutukdong kausa kang nangyaring kasulo sa sarong residensya sa Barangay Poblasyon Aroroy, Masbate. Alas 12:10 ning maagawng kasudma Enero 17. 10 minutos man ang uminagi antes na maipabot sa kaaraman kan Aroroy Fire Station ang insidente. Natulos man na nagresponde sa insidente. Ulit agibo ang harong sa light materials. Marikas na luminakop ang kalayo. Mag-aalauna maning maagawon kan maideklara ining fire out. Base sa investigasyon, darakang kaburatan kan tagharong. Daik ani tulos na reparo ang kasulo na nagpuon sa pigigdaan ka ani kung saan may nakasinding gasera. Yung may-ari kasi, inom nung panahon na ginagamit lang kasi nila doon, sir. Lang, lampara o kandila. Mayo man na nadamay sa kataid ng mga residensya. Maswerte man na nakasalbar ang tagharong. Meron lang, sir, kalapit, ha? Kaso yung ano kasi, sir, yung takbo ng hangin, medyo papunta din, hindi doon sa, ano, sir, hindi doon sa may kabilang bahay. Yung isa lang yung safety, kahanan, lalo na pag nagagamit ng lampara, dapat malayo sa madali matulog, mga bagay, sa kandila, dapat bago magturog, nakayumpuan na yan mga magtutulog. Sa datos kang BFP, ininang ikaduwang insidente ng kasulo na naitala sa nasambit na banwan ngunya na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal